สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw le naˉ. A meh haˉ chaw yuˬ hui laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a taˆ la ve. A nyi nuˇ-aˬ, baˬ kaˇ-aˬ le hui maˍ shaˇ-aˬ. Chaw suhˍ kuiˬ awˬ k'ai-a leh-aˬ, k'awꞈ la ve le, k'awꞈ la leh awˬ yaˇ k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ-e ve naˉ. Yaˇ k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ-e leh, saˍ caˬ hkaˇ bon ciˍ naˍ ve ceˇ ciˍ. Ciˍ naˍ leh, yawˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ k'awꞈ suhˍ k'ai piˇ chehˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ-e heˍ ve le, teꞈ chehˇ kaꞈ te maˇ g'a-aˬ a meh haˉ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ maˇ g'a taˆ la ve le a meh haˉ htaˇ. Kanˉ chi hk'e htawˇ-e laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a taˆ la ve mehˍ. A nyi chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ma lo. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ laˬ jaˇ le, a nyi kaꞈ laˬ jaˇ, yaꞈ nyi kaꞈ laˬ jaˇ. A lo, mvuhˇ yeˬ chi g'a laˬ k'o laˬ jaˇ law mehˍ, kawˆ jaˇ le chi hk'awꞈ chi. Mvuhˇ cha g'a tsuhˇ k'awꞈ tsuhˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ ve. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve hk'a shuˍ le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ guˇ chuˇ guˇ hkehˇ a laˇ k'o kaꞈ guˇ chuˇ guˇ hkehˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve mehˍ. Iˉ kaˆ g'a k'awꞈ haꞈ k'o kaꞈ haꞈ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le. A lo, a ma a ma kaꞈ cawˇ lawˬ keu lawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ ca maˇ g'a law mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yanˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ-e, teˇ yanˇ hpehꞈ g'a k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ-e, hpehꞈ poˬ hpehꞈ leuˉ le. Cawˇ lawˬ keu lawˬ ve aꞈ ca maˇ g'a-oˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ-e haw le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ laˇ k'oˆ-e, iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ loꞈ la miˬ paˆ ve iˉ kaˆ htoꞈ ve. A lo lo, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a meh haˉ maˇ g'a taˆ la ve le a meh haˉ htaˇ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, a nyi chaw nuˇ awˬ meh suhˉ-ehˍ hui maˍ shaˇ awˬ baˬ kaˇ awˬ chaw suhˍ kuiˬ k'ai-a ve k'oˆ ma. Nuˇ awˬ k'ai-a leh le, nuˇ awˬ k'ai-a leh awˬ k'awꞈ la ve naˉ, k'awꞈ la leh awˬ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ yaˇ, liꞈ hiˉ yehˬ awˬ yaˇ k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ-e ve. A lo ka hkaˉ daꞈ ve k'o suhˉ yoˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ka hkaˉ daꞈ ve k'o suhˉ yoˬ, hk'aˬ paˉ awˬ cawˬ kaꞈ oˇ paˉ awˬ hkaˉ hpoˆ-a laˇ ve le kaˇ k'oˆ leh po htoˇ. A lo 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 lo. Ca dawˬ maˍ tawˍ-oˬ mehˍ le. Ka hkaˉ ve hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ leh aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve. Aˉ hk'aw maˇ gaˬ la-e law, hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ le, hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ yaˇ liꞈ hiˉ kuiˬ hpiˇ sheˍ awˬ g'awˬ k'oˍ gaˬ ve naˉ, liꞈ hiˉ yehˬ awˬ g'awˬ hk'awꞈ-e laˇ leh, hk'e k'awꞈ te leh teˇ pawˆ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ciˍ naˍ ve ceˇ, saˍ te k'o shaˍ ciˍ naˍ ve, zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ k'oˆ laˇ naˉ, tsuhˇ yehˬ k'awꞈ k'ai le. Hiˉ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ leh aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ taˆ la ve yoˬ le. A meh haˉ htaˇ awˬ yanˇ leuˉ k'ai jaˇ-oˬ leh, hk'e k'o na g'a laˇ naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ mehˍ le, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ g'a na g'a daꞈ ve mehˍ. Loꞈ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ gaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ-a laˇ le, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ. Maˇ heˆ dawˇ k'o piˇ-a nyi le, maˇ la tuˬ yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hui maˍ shaˇ hpawˇ, saˍ laꞈ caꞈ uiˍ le ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ ve ceˇ caˬ ประธาน naˉ le, yawˇ e G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ leh a shaꞈ leh ve htaꞈ pa taw, a nyi htaˇ nuˇ chaw suh kuiˬ awˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Nuˇ kaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le. Hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ, hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ yoˬ le. Hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ maˇ k'oˆ, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ ga vuiˬ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ k'o, hawˉ kaꞈ hawˉ chiˇ aˉ ve le, hawˉ peuˬ aˉ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ, Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laꞈ sheh caˉ laˇ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ma, hpu nyiˇ ha baꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve k'oˆ ma awˬ bon jaˇ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ yawˇ awˬ meh kaꞈ maˇ k'awꞈ na nawˉ-oˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ ma Lucy le, hk'a tcuh pehˍ k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve le. Awˬ viˉ ma Lucy k'o, chi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve naˉ le, bon lawˬ htaˇ yehˇ chehˇ ve le, computer leh ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, yawˇ kaꞈ hpu teˇ hinˉ baꞈ g'a ga taˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'a ga taˇ laˇ ve chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ heˆ mehˍ le. Teˇ pawˆ avocado suhˍ kaꞈ teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ cho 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 te leh piˇ laˇ ve, a loˬ mehˬ kaꞈ mehˬ jaˇ hehˉ le. Teˇ suhˍ meh-oˬ le, maˇ g'a caˇ nyi sheˍ mehˍ le, a mvuhˬ caˇ nyi k'o video htawꞈ taˇ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ k'ai kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o, aˉ nyi htaˇ kaꞈ nuˇ awˬ k'ai aˉ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. A loˬ, hk'aˬ hpawˇ k'ai kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ yuˬ laˇ puiˉ jaˇ leh le, ngaˬ kaꞈ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve kaꞈ nyi hk'aˇ suh leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Hk'e te leh a pfuhˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ heꞈ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui sheˍ leh a tcuhˉ chehˇ tawˆ a mehˍ le. A pfuhˍ teˇ hkui sheˍ awˬ meh kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon a bvuhꞈ keu a k'oˆ piˇ a ve te ve, teˇ peu-eˬ g'a nyi shaˍ le teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. A pfuhˍ caˬ lawˇ caˬ leh le, ha ma k'oˍ leh suhˆ geu naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ma, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yawˇ laiˉ yaˇ suhˍ shaˉ kiˍ jaˇ leh k'oˆ ve hehˉ le, laiˉ yaˇ suhˍ shaˉ kiˍ jaˇ leh ngaˬ mawˬ daꞈ maˇ taˇ ve htaꞈ pa taw, ha ma leh suhˆ geu naˆ tsuhˇ teh aˉ laˇ law k'oˆ ma, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yawˇ a yaˇ dom le teˇ maˬ teh aˉ piˇ ve, yawˇ kaꞈ ngaˬ suhˆ geu naˆ tsuhˇ kaꞈ piˇ laˇ le, suhˆ geu naˆ tsuhˇ kaꞈ piˇ laˇ, ha ma kaꞈ teˇ maˬ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ maˬ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o shu shehˆ ha naˬ g'a vuiˬ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ a hk'e liˇ piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. A loˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hk'e k'o, a pfuhˍ le a ma meh nawˬ meh toˉ k'o maˇ dawˇ nawˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ awˬ chawˇ a kawˉ ve awˬ pa te a ve k'oˆ ma, awˬ pa awˬ e te a ve le, pehˇ g'uiˬ teˇ kaw piˇ laˇ ve, a loˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Pehˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ kaw piˇ laˇ ve, yawˇ k'oˆ leh yawˇ hu a ve pehˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ le, ngaˬ hk'aoˍ yuˬ taˆ maˇ peuˬ laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ loꞈ e shaˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, นายกสมาคมลาหู leh awˬ saˍ laꞈ biˉ liꞈ hui teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ hui kaꞈ k'ai leh gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ caˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ ca nyi leh ca k'oˆ daꞈ-oˬ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Le awˬ ti teˇ hpaˍ ngaˬ tuˬ ve naˉ hk'a dehꞈ ca k'oˆ daꞈ-oˬ lawˬ le. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ chaw shehˆ pawˆ le ngaˬ hui Laˇ hu pawehˇ teˇ law mehˍ. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ chaw Htaiˇ limˇ le yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ lonˉ te ve ceˇ le, Htaiˇ limˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ lonˉ te ve, awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ le, ngaˬ maˇ g'a na veu laˇ heꞈ leh a moˍ teˇ haˉ law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ hto laˇ naˉ. Le hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ pawˆ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ le Htaiˇ limˇ hpaˆ 18 bon pawehˇ lonˉ te ve ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 1 ha pa January ha pa neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa htaˇ le 2569 hk'awꞈ naˉ, 2026 hk'awꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 17 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ luˉ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ. 17 nyi k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi taˍ loꞈ e ve mehˍ le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suhˉ nyi te leh suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ naˉ shehˆ nyi shehˆ haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ law k'o 16 nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o mawˇ teh la hpehꞈ awˬ naˉ le. 16 nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o, mawˇ hawˉ tuˬ ve awˬ te awˬ hk'aw lo naˉ le mawˇ teˇ hpaˍ gu teh la hpehꞈ awˬ ve mehˍ le 16 nyi law k'o. Hk'e k'o, hpaw pawehˇ chi 17 nyi, 18, 19, shehˆ nyi shehˆ haˉ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ ti lehˬ a nyi hk'awꞈ paˆ te kuiˬ awˬ ti le nuˇ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ yoˬ le. Awˬ paw cawˬ ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ngaˬ geh awˬ meh keu la k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Mawˇ hawˉ gaˇ ve awˬ meh keu la k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma Fehˉ liꞈ geh awˬ kaꞈ keu hpehꞈ aw le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ keu hpehꞈ aw le. Hk'e te leh saˍ laꞈ ma Chiˇ shiˍ geh awˬ kaꞈ keu hpehꞈ aw mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu la hpehꞈ aw mehˍ le. Chi teˇ hkui a laˬ hk'e 30 40 lawˇ hawˉ tawˆ yoˬ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ 150 lawˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti le. Hk'e k'o 150 lawˇ chi biˇ a laˇ k'o naˉ maˇ cawˬ le k'awꞈ hawˉ gaˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˉ keu la mehˍ le. Hpu maˆ ca ve law k'o 12 ha pa htaˇ g'awˇ a le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui mawˬ a leh ngaˬ kaꞈ hpu chi maw maw maˇ g'awˆ teh gaˇ le. Teˇ hkuˇ maˆ ca tuˬ yoˬ. Hk'e te leh awˬ ti mawˇ hawˉ kuiˬ chi awˬ meh hkaˆ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon naˉ meh hkaˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o taˇ dawˇ hkiˉ le. Chi teˇ g'aˇ suhˍ daꞈ leh oˇ teˇ g'aˇ suhˍ daꞈ leh daꞈ kuiˬ awˬ ti g'uˇ suhˍ piˇ ve oˇ hk'e taˇ dawˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ meh hkaˆ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ hawˉ kuiˬ teˇ hpawˇ le, awˬ chiˇ awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˉ kuiˬ teˇ hpawˇ teh tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˉ law k'o awˬ piˇ nyu laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o yehˬ le kaˇ deh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ beh a laˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ le piˇ htawꞈ mui tuˬ mawˇ teh hawˉ tuˬ ve chaw nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui g'a yuˬ laˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˉ paˍ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ caˇ pawehˇ kuiˬ awˬ laˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo haˉ kuiˬ โรงแรม awˬ hk'aw lo hpu peuˬ kuiˬ awˬ maˇ haˉ gaˇ ve law. Awˬ lawn k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a tawˆ leh g'a haˉ ve mehˍ le โรงแรม haˉ ve lehˬ. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu diˬ maˇ cawˬ le. Haˉ laˬ ve teˇ g'aˇ le le a, haˉ hpu kuiˬ la tuˬ maˇ cawˬ le chaw. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ ga daꞈ leh awˬ Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hpu diˬ lonˉ chu hu hu cawˬ leh te ve maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ โรงแรม haˉ ve caˇ ve dawˬ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve mehˍ. Hk'e te leh awˬ Ceˇ haiˇ hpawˇ yoˬ le awˬ te lehˬ Ceˇ haiˇ hpawˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ โรงแรม le maˇ ca zuhꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ aˉ poꞈ k'o ehˉ เต็นท์ k'oˆ ve naˉ le zuhꞈ kuiˬ hk'aw zuhꞈ hpu aˉ boˆ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh nuˇ awˬ ka เต็นท์ leh zuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ti k'ai jaˇ le awˬ ti k'ai jaˇ. Hk'e k'o nawˬ hui เต็นท์ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le oˇ awˬ hk'aw zuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Le โรงแรม hk'aw maˇ ca haˉ gaˇ ve law k'o naˉ hpu maˇ peuˬ gaˇ ve law k'o le awˬ lawn k'o lo leh haˉ ve awˬ te haˉ ve awˬ ngaˇ ha lehˬ peuˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o maˇ peuˬ gaˇ ve law k'o เต็นท์ yuˬ veu laˇ leh le k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ sha jaˇ le. Oˇ haˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ le เต็นท์ yuˬ veu laˇ leh haˉ ve awˬ nawˬ hk'aˬ kaꞈ zuhꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ awˬ pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ awˬ laˬ ve law k'o le เต็นท์ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hk'aw zuhꞈ hpu aˉ boˆ yuˬ veu laˇ leh haˉ laˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ hpehꞈ ve le maˇ haˉ maˇ hpehꞈ le mawˇ hawˉ paˍ law k'o a shu yawˇ mawˇ g'a shaw zuhꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh naˉ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a ga ha lehˬ laˇ le. Hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ law k'o kaꞈ, taˇ laˇ loˍ laˇ kaꞈ yiˍ miˉ hpaw a ve yoˬ le. Hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ga laˇ gaˇ k'oˆ k'o, ga laˇ hpehꞈ ve le, yiˍ miˉ hpaw taˍ ve. A ma te le k'oˆ chaw nawˬ ve ngaˬ ve pawehˇ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ suhˍ pfuhˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve pawehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma, nawˬ ve ngaˬ ve maˇ heˆ le, fuiˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ le chaw. Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ Laˇ huˍ awˬ suhˍ pfuhˇ a ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ ve awˬ vuiˬ teˇ kaꞈ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o g'a ga laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ g'a ga taˍ uiˍ laˇ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve le chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh hto laˇ ve naˉ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve pawehˇ yoˬ le, shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon pawehˇ luˉ te ve kaꞈ le k'awꞈ te tuˬ yoˬ le. 22 nyi taˍ leh 25 nyi teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo teˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, haˉ gaˇ ve law k'o, teˇ ka laˬ leh haˉ hpehꞈ ve le, a sheh htaˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ hk'e le te hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti law k'o le, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ g'a k'awꞈ caˉ daꞈ tuˬ yoˬ naˉ le. Bon pawehˇ luˉ te ve teˇ pawehˇ law k'o le, hk'e k'o hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ nyi 17 nyi taˍ leh 19 nyi law k'o, mawˇ hawˉ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ geh awˬ keu la hpehꞈ awˬ saꞈ ma fehˉ le, le saˍ laꞈ iˉ liˇ sehˉ saꞈ ma chiˇ shiˍ geh awˬ kaꞈ keu hpehꞈ awˬ mehˍ le. Awˬ vuiˬ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon pawehˇ luˉ te k'o, 22 nyi taˍ leh 25 nyi teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo yoˬ. Bon moˍ teˇ moˍ le le, teˇ mvuhˇmiˬ le le pawˇ daꞈ leh te taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca mui ca na la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ lawn peuˬ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ hto tcuh daꞈ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ sa taˇ hk'awꞈ loꞈ e yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˉ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, ca ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui gu hehˉ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 27 nyi yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ yehˇ leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nyi hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw. Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui kaꞈ 1400 g'aˇ hk'e gaˬ la peuˬ law. Le loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Peuˬ taˇ leh kaꞈ le nyi hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui le awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 692 g'aˇ chi teˇ hkui loꞈ la leh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ comment teˇ hpaˍ, kaꞈ tuˉ teˇ hpaˍ g'a ga taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Suhˍ ha leh suhˍ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn peu te lawˬ teˇ geh loꞈ e tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ, chi nyi tehˆ nyi paˍ naˉ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Doctor Wisanu le, yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, 7 hk'awꞈ 25 68 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, gaˬ la tuˬ ve naˉ 9 ha pa taˍ leh 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le gu heh leh faꞈ mehˍ, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve miˬ paˆ jaˇ miˬguiˬ yawˇ ce la jaˇ ve lehˬ, 9 ha pa taˍ leh 10 ha pa mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ mawˬ ve le peuˬ laˇ htaˇ, 5 ha pa, 6 ha pa, 7 ha pa, 8 ha pa mvuhˇ yeˬ laˬ mawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'aw chi iˉ kaˆ nehˆ gaˬ jaˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o 9 ha pa 10 ha pa htaˇ leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ hkawˇ jaˇ laˬ jaˇ laˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ yawˆ ce la ve miˬ paˆ ve iˉ kaˆ le miˬguiˬ hk'aw chawꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve heh puiˉ hk'aw le mvuhˇ yeˬ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ nga-e ve mehˍ le. 9 ha pa taˍ leh 10 ha pa, 8 ha pa kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 27 nyi gaˬ-oˬ law mehˍ le, peu-eˬ la yoˬ law. 31 nyi suhˉ nyi htaˇ law k'o ha pa kaꞈ peu-eˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o 9 ha pa taˍ leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ gu heh leh faꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi ve lehˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo naˉ, La Niña k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ yawˇ-e ve ceˇ k'oˆ ma le, La Niña le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ le, k'awꞈ jaˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ, guˇ chuˆ guˇ hkehˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le. Neˉ hk'awꞈ paˇ-oˬ, 7 hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o neˉ hk'awꞈ paˇ-oˬ guˇ chuˆ guˇ hkehˆ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Haw kaꞈ haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo le, La Niña, El Niño k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le, mvuhˇ yeˬ g'a la k'oˆ la jaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ, teˇ pawˆ le mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ k'oꞈ-e maˇ laˬ iˉ kaˆ haˍ ve guˇ chuˆ guˇ hkehˆ te leh, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ ve chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Shaˍ te k'o shaˍ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo chehˇ haˍ k'ai chehˇ-oˬ law mehˍ le. Chehˇ sha tuˬ ve haˍ-oˬ law mehˍ. Cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca haˍ jaˇ-oˬ law mehˍ le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo, hk'e k'o miˬguiˬ awˬ hawˉ lo awˬ shaˉ le haw taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw aˬ ma g'a hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'ai ve naˉ, g'a haw k'o haw jaˇ, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve, iˉ kaˆ g'a haˍ k'o guˇ chuˆ guˇ hkehˆ te leh haˍ ve chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e shaˍ naˉ, 27 nyi taˍ leh 29 nyi hk'a gaˬ-e ceˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ lo lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw 27 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh ภาคอีสาน awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุคากิจิ k'oˆ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ meuˆ loꞈ la-oˬ ceˇ. Nuˉ le Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ meuˆ huiˍ-oˬ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ maˇ heuˆ la-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le อิทธิพล k'oˆ ve le, awˬ mehˍ tu jawꞈ aˉ laˇ ve naˉ le, awˬ diˬ lonˉ maˇ gaˬ la kaꞈ awˬ mehˍ tu jawꞈ hui aˉ laˇ ve ceˇ kaꞈ le, jaˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ paˇ-oˬ mehˍ le, teˇ pawˆ suhˆ suhˆ k'awꞈ gaˬ la paˇ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve, iˉ kaˆ yawˇ ce la ve kaꞈ le, luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ leh chaw kaꞈ suh ve yoˬ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo te leh meh hawˉ shawˉ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, aˬ moˍ sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, teˇ จังหวัด peuˬ teˇ จังหวัด hto laˇ le chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ awˬ lawn na sheˍ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te yaˇ leh le, 30 nyi te leh 31 nyi a ciˉ k'awꞈ yawˇ e tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'awꞈ te yaˇ k'o le, ha pa suhˉ nyi nyi le, nyiˇ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˬ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ, 9 ha pa 10 ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le 28 nyi 8 ha pa taˍ leh ha pa 3 nyi, nyi 9 ha pa hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 60% taˍ leh 80% ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ jaˇ-oˬ ve mehˍ le, 60% taˍ leh 80%. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o, mvuhˇ yeˬ g'awˬ laˬ leh mvuhˇ kaˆ yaˇ hk'e yoˬ ceˇ, aˉ boˆ g'a kawˬ zuhꞈ ve kaˆ ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ deu a laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le 27 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ tawn le 40% taˍ leh 60%. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% te leh 80%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yawˇ e lawˬ le 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma taˇ i le, 30 nyi 8 ha pa taˍ leh ha pa 3 nyi, nyi 9 ha pa ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ lonˉ meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ 80% ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ, gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ tawn hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ loꞈ la leh, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh, iˉ kaˆ htoꞈ miˬ paˆ miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai nga e ve ceˇ. Le awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gu hehˉ leh faꞈ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ เชียงใหม่ law k'o meh tehˉ teˇ tawꞈ ceˇ mehˍ le. Gu hehˉ ceˇ mehˍ, แม่ฮ่องสอน law k'o อำเภอเมือง อำเภอปาย อำเภอปางมะผ้า ceˇ. จังหวัดพะเยา law k'o le อำเภอภูซาง ceˇ. จังหวัดตาก law k'o อำเภอท่าสองยาง จังหวัดน่าน lehˬ le อำเภอท่าวังผา อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ อำเภอสันติสุข leh อำเภอแม่จริม ceˇ mehˍ le gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. 27 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ nyi kaꞈ le nyiˉ ehˍ lawˇ ehˍ hpehꞈ ve mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve 80% hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ gu hehˉ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ k'ai shaˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve จังหวัด awˬ hk'aw lo maˇ k'ai htaˇ เชียงใหม่ ve awˬ lawˉ loꞈ e shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ meh haˉ htaˇ chi k'oˆ maˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le, co awˬ le อำเภอแม่แจ่ม chi จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ อำเภอ yoˬ le อำเภอแม่แจ่ม kaꞈ. Hk'e k'o le อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ naˉ, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le อำเภอแม่แจ่ม awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, aˉ meh haˉ kaꞈ laˬ leh yaꞈ nyi laˬ ve kaꞈ maˇ puiˉ ceˇ. Hk'e te leh le aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh บ้านปางอุ๋ง k'oˆ ve le บ้านปางอุ๋ง k'oˆ ve chi monˉ hk'aˆ ceˇ k'oˆ maˬ monˉ chaw ceuˬ hk'aˆ naˉ le. Aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ hk'aˆ hk'aw lo luˉ yaꞈ la ve ceˇ. Yehˬ kaꞈ luˉ tsuhˇ veu, yehˬ kaꞈ luˉ paˆ e leh chaw kaꞈ luˉ tsuhˇ veu ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw le yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ htaˇ piˇ laˇ ve sa taˇ yoˬ le. Chaw suh ve shehˆ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le ปางอุ๋ง awˬ le aˉ meh haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw chaw suh ve shehˆ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Le shehˆ g'aˇ ve chi yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le yaˇ miˇ ma le, yaˇ miˇ ma le nyiˇ g'aˇ ceˇ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ceˇ le suhˍ ve mawˬ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ leh yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ceˇ suhˍ ve mawˬ ve naˉ, po htoˇ k'aw mehˇ jaˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui mehˇ a ve hkawꞈ g'aˇ ceˇ ca maˇ mawˬ heꞈ ve le. Yaꞈ sheh 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ mehˍ le chaw le. Mehˇ a ve hkawꞈ g'aˇ ceˇ ca maˇ mawˬ heꞈ ve. Hk'e te leh le iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh naˬ ve naˉ 15 g'aˇ ceˇ. 15 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˇ paˍ k'awˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Chi teˇ hkui le ซึ่งอยู่โรงพยาบาลจอมทอง leh โรงพยาบาลเทพรัตนเวชกุล le, อำเภอแม่แจ่ม chi awˬ hk'aw lo yuˬ keu a leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ. A loˬ, kawˆ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ luꞈ la ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ไฟฟ้า suh peuˬ-e ve naˉ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า suh peuˬ-e ve htaꞈ pa taw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, อำเภอแม่แจ่ม le venˇ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ yaꞈ la leh, cawˬ cehˬ nyi aꞈ ceh ceh k'ai-oˬ ceˇ mehˍ le. Kaˇ kaꞈ luˉ tsuhˇ veuꞈ yehˬ kaꞈ luˉ baˬ k'ai le. Hk'e k'o, แม่แจ่ม hpawˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw hkehˉ chaw ca guˇ la ve resort awˬ hk'aw lo haˉ ve kaꞈ le 10 g'aˇ hpaˆ ceˇ. Iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hkui le teˇ meˆ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ kaꞈ heh jaˇ ceˇ k'o, iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve kaꞈ le, a loˬ, kawˆ jaˇ mehˍ le. อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ chi teˇ hkui hk'a caweh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve le. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve k'oˆ a laˇ k'o, 13 hk'aˆ ceˇ mehˍ le, g'a hpaw tawˆ la ve naˉ. Yehˬ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ-o ve, 13 hk'aˆ le, g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ mehˍ, kawˆ jaˇ. Heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ chi g'a laˬ laˇ k'o, hk'e taw taw kaꞈ k'ai law mehˍ le. Hk'e k'o, yehˬ kaꞈ awˬ tsuhˇ yehˬ hpaˆ ceˇ iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ-e ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ leuˉ ve kaꞈ, kaˇ kaꞈ luˉ tsuhˇ veu ve le. A loˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ luꞈ la ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ nyiˇ naˍ liꞈ htaˇ law k'o le, venˇ hk'aw hpawˇ naˉ, อำเภอแม่แจ่ม venˇ hk'aw kaꞈ, hk'aw hk'oˆ ve iˉ kaˆ awˬ nehˬ kuiˬ teˇ k'awꞈ luˉ yaꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le, อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ iˉ kaˆ biˇ siˆ peuˬ ceˇ, iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hkui le. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Luˬ ve seˆ ve k'oˆ a laˇ k'o lehˬ le, g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ca k'oˆ ca shawˍ kaꞈ maˇ peuˬ la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ, awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ yaꞈ sheh htaˇ tawˆ la taˍ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon g'aˇ gaˇ lawˬ piˇ mehˍ le. Po htoˇ chaw kaꞈ hk'e ma ma le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve le chaw, จังหวัดเชียงใหม่ le, อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ law mehˍ le. Mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ k'ai a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui kaˇ yaꞈ k'aw le, ขุนยวม leh แม่แจ่ม hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ kaꞈ, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ paˍ keu ve ceˇ, miˬ paˇ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la, kaˇ yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ด่านแม่อุ hk'aw te leh le, เขตอำเภอแม่แจ่ม hpawˇ chi teˇ hkui caˉ daꞈ k'aw daꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ le. Yaꞈ k'aw le, yaꞈ k'aw maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ. Suhˆ cehˬ paˍ keu, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˍ keu ve htaꞈ pa taw k'ai maˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o le, mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ le, a loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ, aˉ mehˬ haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ g'awˬ luˉ yaꞈ la leh le, suhˆ k'aˉ suhˆ cehˬ coˬ kaꞈ le, luˉ baˬ yaꞈ k'aw kaꞈ suhˆ hpehꞈ suhˆ k'aˉ hk'a biˇ, kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu ve mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ le, to nuˇ to shaˆ vaꞈ g'aˆ kaꞈ luˉ tsuhˇ veu peuˬ ve haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e te leh, mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ law k'o kaꞈ le, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ le, chaw mawˇ ceˇ k'oˆ ma, iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu ve le. Hk'e te leh suh ve teˇ g'aˇ ceˇ, yehˬ k'o a laˬ hk'e hkawꞈ yehˬ ceˇ mehˍ le, yehˬ kaꞈ hkawꞈ yehˬ ceˇ le, iˉ kaˆ luˉ baˬ ve mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ. A loˬ, chi teˇ pawˆ le, luˬ ve seˆ ve ca k'oˆ a laˇ k'o lehˬ le, k'aw mehˇ jaˇ le, ca nyi a nyi k'o, yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ luˉ baˬ peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ naˉ, hk'e k'o, mvuhˇ mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ lehˬ le, บ้านห้วยหมาก ลางห้วยโป่ง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ ceˇ, yehˬ iˉ kaˆ luˉ baˬ ve naˉ le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve 11 yehˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ mehˇ a ve ca mawˬ ceˇ, chaw mawˇ a pi 86 gaˬ ve teˇ g'aˇ law ceˇ le, shaˉ leh heˍ-oˬ naˉ le, teˇ g'aˇ laˬ-oˬ le. A loˬ, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ lehˬ le, haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Ga piˇ g'a k'o kaꞈ ga piˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu kaꞈ chi hk'e ve lehˬ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ mehˍ. Hk'e k'o le, mvuhˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ, จังหวัดน่าน hpawˇ iˉ kaˆ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, แม่น้ำยม teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ taˆ la-oˬ ceˇ. จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ, chi hk'awꞈ paˇ-oˬ, iˉ kaˆ teˇ pawˆ htuꞈ jaˇ-oˬ ve k'oˆ hk'e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htuꞈ heꞈ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. จังหวัดน่าน hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ tuˉ k'o maˇ chehˇ maˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ chaw ceuˬ leh le, miˇ anˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ ve le, mvuhˇ hpawˇ lehˬ hk'e k'o, จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ le, iˉ kaˆ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htoꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh gu hehˉ gu faꞈ k'oˆ ve naˉ le, จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ chi kaꞈ le ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve le, ha k'aˉ jaˇ k'aw mehˇ jaˇ le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ le, dawˇ a nyi le yehˬ teˇ yehˬ cawˬ taˍ ve awˬ suhˉ awˬ ka mawˇ jeˬ naˉ le, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ luˇ tsuhˇ vuiˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ laiˉ hkeh luˇ tsuhˇ vuiˬ ve ceˇ le, ha k'aˉ jaˇ le. Chi kaꞈ ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ le, g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. A loˬ, chi hk'awꞈ meh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ law k'oˆ ma, ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve laiˉ mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, a nyi a nyi shaˍ le sa taˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve kaꞈ le iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ lawn k'o ปากีสถาน mvuhˇ miˬ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, chi hk'awꞈ paˇ awˬ le hkawꞈ ha pa htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ iˉ kaˆ teˇ htoꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le ปากีสถาน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ suhˍ ceˇ mehˍ. ปากีสถาน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le te caˇ muiˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve teˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a loˬ le k'aw meh jaˇ le shu mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ nehˉ hui g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh kaꞈ le Vietnam mvuhˇ miˬ po htoˇ ha k'aˉ jaˇ Vietnam mvuhˇ miˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htoꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, Vietnam mvuhˇ miˬ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hk'a ci kiꞈ k'oˆ ve chi Vietnam mvuhˇ miˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ meuˆ baˬ tsuhˇ veu ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ hehnˇ jaˇ law mehˍ. Nehˉ hui mvuhˇ miˬ awˬ g'a hpfuhˇ ve tuˉ k'o le Vietnam mvuhˇ miˬ aꞈ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ teˇ hkuˇ kaꞈ maˇ gaˬ heꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le k'aw meh jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Vietnam mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น hk'a ci kiꞈ k'oˆ ve chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ sheˍ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh le k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ve k'ai tuˬ leh sa taˇ kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma. A loˬ, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ maꞈ bawˆ ve k'oˆ maˇ jehˇ law k'oˆ ma le. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve k'ai a leh a mvuhˬ Htaiˇ miˬ guiˬ paˉ k'awꞈ k'awꞈ la le nawˬ, meuˇ maˇ yawˆ uˇ k'oˆ ceˇ, maˇ yawˆ uˇ, maˇ yawˆ, maˇ yawˆ uˇ k'oˆ ve ceˇ le. Maˇ yawˆ uˇ chaw nawˬ รัฐยะไข่ le, viˇ awˬ piˍ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, viˇ lonˉ awˬ piˍ awˬ meh bvuhˬ ve, hpaꞈ yehˬ awˬ piˍ, kaw moˇ le awˬ meh bvuhˬ ve cawˬ ve ceˇ, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le awˬ meh bvuhˬ ve awˬ ti naˉ. Hk'e te leh, maˇ taˍ haˉ le, maˇ chaw naˉ le, aˬ miˍ suhˍ lonˉ hpehˇ keu ve law ceˇ, caꞈ poˍ g'awˬ leh aˬ miˍ suhˍ hpehˇ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw le nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chaw le aˬ miˍ suhˍ hpehˇ ce ve awˬ hk'aw lo 12 g'aˇ suh ve ceˇ, yaˇ ehˉ yaˇ miˇ ma kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le, 12 g'aˇ suh ve ceˇ, naˬ ve 20 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yehˬ hk'a peu-eˬ aˬ miˍ suhˍ hpehˇ ce laˇ ve htaꞈ pa taw yehˬ hk'a peu-eˬ paˆ e peu-eˬ ve lehˬ hiˉ yehˬ ceˇ po htoˇ.